¿Qué tal amigos de Meteorred? ¿Cómo están? Les saluda el meteorólogo Juan Antonio Palma. Pues les informo que vamos a tener un fin de semana con tormentas eléctricas, incluso podría haber algo de granizo, viento fuerte en la zona. Esto debido a un sistema frontal que se va a ubicar en la parte norte del país, además de una línea de convergencia que va a estar en la parte central. También en la parte sureste del país vamos a tener algunas precipitaciones fuertes por una vaguada térmica, inestabilidad en altura. Así que en buena parte del territorio nacional va a estar lloviendo. Tomen sus precauciones, incluso no se descarta que en algunos puntos se formen tornados, tormentas severas. Estén al tanto de la información que Meteorred tiene para ustedes. Les deseo un excelente día.